Bujur sikataken man Dibata, enggo petereh matawari enda, berena kita kesehatan. Man nande, selamat man bandu, Bengkila ras Bibi, enggo kita jenda menyaksikan bahwa turangta, seninanta, ntah pe bere-berenta enggo jabuken bana, sada enggo dung nande, enggo kam cawer metua bagi si kata arah lebe ndai. Sehat-sehat kam, kami pe jenda perban pandemi barenda la kita jumpa udah hampir 1,5 tahun. Jadi segala kewajiban, ntah kadi pagi iban i arisen. Sabap lit nge enda tanggung jawab bas Kuta Mbaru nari, tapi gelah situasi si bagenda rupa, pas pagi kari enggo dung, je pagi si ilakoken guna oleh-oleh me kataken gia ntah buah tangan. Jadi, bas kami nari kerina, perpulungen Kuta Mbaru se-Jabodetabek, apai pe la robah ngucapken selamat man bandu, Rita ras Frans, jumpa anak dilaki, jumpa anak beru, sehat-sehat kita kerina, mejuah-juah kita kerina, ras-ras kita ertoto, gelah covid enda pedas lewat, gelah ola nai siakap latih ermasker lalap, lanai ita si tandan enggo ban masker e. Gelah ertoto kita kerina, gelah pedas lewat, pagi adi banci enggo lewat, bage ia. Bujur sekali nari, bujur mejuah-juah kita kerina, bujur. Si sada nge rusur aku ku juma nande Tigan, adina kena tiap wari lawes ku Tigan. Mulih ku juma nari, kena langa mulih Tigan nari. Ise si erdakan kusayangi. Erpengarapen kal ndubi mama biringndu nande Tigan, ibabandu kap ras tongging bengkau Taruma. Perik si kabang-kabang, e pe inganna mulih ku asalna. Engkai maka kena lalap la mulih. Rembus angin e, kau kelungunan biringndu tengah berngi e. Erjanji kal kam mbarenda itemanindu aku ngayak metua. Adina lembu jemana lina, adina jelma jema janjina. Uga nge dage ningku ngalabu kena. kelungunan biringndu tengah berngi e. Erjanji kal kam mbarenda ikelengindu aku ngayak metua. Adina lembu jema nalina, adina jelma jema janjina, uga nge dage ningku ngelebuh kena. Ya, nah, lit waktu 10 menit nari, nande apa ikin arte? Akhirnya aku hingga tak kusadari.